matou tatalo. Le Alii e lo matou Atua, matou o atu e ou luma i lenei taeao ma le faanaunauga o matou loto e te muaau ma tumua ae muliau ma se alii i lou alofa ma lou agalelei e ala i le matou mafutaga i lenei aso. Tatalo e auina mai lou agaga e fesoasoani e leoleo i o matou loto, ina ia faapena ona matou maua se loto gatasitasi matou te saili malo ai i lou finagalo, ina ia faapena ona matou iloa ona vivii ma auauna i lau afio e ala i lau amiotonu matou te faatinoina. Ua e silafia le mafuaaga o le matou mafutaga, o le taitai o lou atunuu, o lupe lava ua faapena ona filifilia e tapenapena ma sauniuni mo le faamoemoe o Samoa mo lana faiga filifiliga. Tama o le tagata e oge upu e oge manatu, a ua loa ona e silafia, o le matou tatalo, tatou ma oe i lenei aso. Ina ia o matou toai taunuu i siui o lenei aso e ala i le matou fonotaga, i lou alofa ma lou agalelei, tapenaina o matou tagata, aua se mataupu o le a faapena ona matou talanoaina i lenei aso, ina ia iu mea uma i le viiga o lau afio, ua matou ola e ala i le suafa o Iesu lo matou Alii. Amene. Ia, o le a amata le tatou fonotaga. O le pese lea na amata ai le tatou fono. O le pese na filifilia e le HRPP i le tausaga e 1982 e avea ma vii o le HRPP. O le taimi lava lea tatou te fono ai, o le pese lea e lua i ai pese o le tauvaga pese, e fili ai se se vii o Samoa. E lua la pese ia na tusia e filifilia, ia ma fili ai le pese lea e usu ai nei le vii o Samoa, ae tulua le pese lea, e lea ua fai ma vii o le tatou Vaega Faaupufai. O foi sauniga tetele a le tatou Malo, ia ma faaiu ai foi e pei o tulaga lea o le tatou Sisigafua, e faaiu ai foi i le vii o le HRPP. Ia, malo ua maua ua le o toe malo afua le tatou taeao i la ulua fesilisilifa'i i le alofa ma le agalelei o le tatou Matai, tatou o sui tofia, o sui faatutu o le HRPP mo le faiga palota o lo o i luma nei. O outou paia faalupelupe aua Aiga ma latou Tama, ia faapea foi le usoga a Tumua ma Puleono i Salafai, ia o le a nuunuu atu faatini o tuusala. Lea ua tatou ua titonoa ma le tatou laumua nei o Petesa, aua le tatou Fonousu, Fonotoa a le Vaega lenei, ina ua uma ai ona soalaupule le tatou Komiti Faafoe, Komiti o Pulega latou te faia filifiliga a tatou sui faatutu. Ua maea le soalaupulega o tatou Komiti, ma o le mafuaaga lea ua tatau ai ona usu le tatou fono. Ua uma foi ona tapa Tulia le Tita i le faafetai i le tatou Matai Sili, taitaiina mai o lo outou soifua i lenei taeao fou e pei ona totofa e le o se taeao na faafuaveta, o le taeao fuafua e faamaopoopo ma faamaea ai le filifilia o tatou sui. O le tulaga faigata e feagai pea ma tatou mai lava i le amataga, ona faiga filifiliga i mea nei o le filifiliga o le tofi. O lo o tatou taumafai lava e tuutuumalie atu i ai ia tulaga masani o faiga filifiliga o mea nei o tofi o faipule i totonu o faiga pati e pei ona amatamea ai ia Malo i fafo e faavae ma faafoe o latou Malo i faiga pati. Pau lea o le auala e mafai ai ona galulue soosootauau ia le se Malo ina ia faatino galuega fai mo le atinae o Samoa. O le mea lea sa faigata tele ona ausia e faigamalo i tua atu o le HRPP, ona sa faigata i na ona po ona maua le maopoopoga i totonu o le Palemene ina ia atoa se fuainumera e mafai ai ona teuteu le Faavae ma faatino galuega tetele a le tatou Malo i na ona aso. A o lea la faatoa ausia ina ua amata ona faatulai mai mea nei o faiga pati. Ia ma e le o toe na ma le laina le tulaga o i ai. Mai lava i le amataga, e faafeagai pea tatou ma nai toa laiti e afua i le tau faamasani o tatou i faiga pati, ona o lo o malosi pea ia le tulaga o faiga filifiliga e faavae i luga o tu ma agaifanua a Samoa. E oo mai nei lava, o lea lava e i ai nai toa laiti, a o le tatou taumafai i le faafitauli o faiga faavaega ma tatou tu ma agaifanua lea e faavae ai le tele o tatou Tulafono o lo o faatinoina nei. O lea ua tatou iloa le mea e tatau ona fai. E i ai foi le agaga e tau faigofua ina ia malamalama le tatou atunuu, ia ma tuutuumalie atu ai nai suiga laiti. E pei foi la o faiga faavaega i tulaga ia o faiga faavaega i le 100%, e tasi lava le sui e le lua ni sui, tasi lava le sui e filifili, e le lua ni sui. A o lea tatou te malamalama lelei i totonu o faiganuu tatou foi o matai tausinuu, e i ai lava si feteenaiga i le tulaga o filifiliga o sui. E i ai lava ia fesoasoaniaga o lo o vaai lautele, e pau lava le mea la e vaai ai o sui mai totonu o nuu. E le o malosi tele latou vaai i le tulaga o le sao o pati i le atinae o totonu fale o Malo. O lea la e oo mai nei, o lea lava e tupu lava le mea lena i totonu o afioaga. E i ai lava nai afioaga la e alu alu lava, tasi lava le faaiuga, e tasi lava le latou sui e aumai. Ia, a faapefea la ia te tatou? O le mea moni, o la lava e tala faamosi ma mea uma na. Ona alu alu lea o ma isi itumalo ona faapea mai lea, tatala le palota. O lona uiga, lea e ofi atu ai le aiatatau i totonu. Ia, o lena iuga ai se nuu, e alu lava i le tulaga masani, o ia e faia fono matai. A sau lava la le iuga e tasi, sau ai ma le faaiuga, o le tagata e faaluafesasina le iuga a le itumalo, e usita'i le itumalo. Ia pei o uiga na o faiga faavae i tua. Ia na alu lava le palota te iloa oso mai le isi. Ona faapea lea, faapefea la le iuga lea ua Ae alu alu lava le lauiliuina o le tofa ma le faautautaga mamao, ia ona faapea foi lea, magalu ia toeaiina. O faiga na na faiga fetalai, e afua ai le upu e o le uta a le poto e fetalai. Ia, i le puipuiga ma le talai lea e fai. Taumafai e faafofoga mai ia faiga ia faale-atunuu. O lea foi e faafoe ai le vaega lenei, fetuutuunai. E alu alu lava, ia ona taoto lava lea i latou tonu ia se faiga e maua ai le fealofani ia ma le malamalama. I taimi amata sa faatoa tulai mai ai le Vaega Faaupufai, sa taumafai e fai le faiga lea masani ai atunuu i fafo, tasi lava le sui, toeitiiti lava faaletonu toe ma tatou isi faiga palota. O le ala la lena lea ua toe fetuutuunai ai. A o le taua o le itu lea, ia aua foi ne i faapea sui o lo o tutulai i le taimi lenei, pei ua le amanaia latou. O uiga lava ia na sau ai le tatou vaega i Aso Tuanai, o le fetalai o le faatofalaiga i le filifilia o tofi. E i ai le tulaga e tatau ona ou agai i ai i le faagasologa o tatou feiloaiga. Sa alu atu ai le upu e faapea, i totonu lava o afioaga taitasi, o lea matou te talanoa, matou foi lea i totonu o le Komiti o matai tausinuu, malamalama foi i filifiliga o lo o fai i totonu o nuu. E alu alu lava, ia, e tupu ae lava le agaga lea i isi foi ala, ia e manao foi matou e fia tautua. O le tulaga faigata lena. O lea la ua lolo le taofi o le Komiti i le tofa mamao ma le tofa fetalai i totonu o afioaga, ua agai ai le taofi, ave uma lava sui. Ae sui o lo o tulai i le taimi lenei ma sui e fou mai. A o le mea e matou te iloa, o le tele o sui e faiaina ai matou. O le mea moni le tulaga lena. E i ai itumalo a lau atu nei, ona outou maua mai lea 4, 5, 6. O le mea moni lava, amata atu lava i itumalo o le 4, ia po o le 3 foi, 5, 6, 7. Tatau ona tatou faapea, tatou te faiaina. Aua o le a salafa tele le palota, ona sao mai ai lea o le sui e toatasi e laitiiti lava ana palota e maua. Ae talu ai ua salafa le aluga o le palota, ia ona faiaina ai lea o tatou. Ma e leai se itumalo e manao i ai i se pati toilalo. E i ai uma lava ia, o itumalo uma e agaga ina ia malo le sui, malo le sui o le itumalo. A o le tulaga lea ua tulai mai nei, 3, 4, 5, 6, o le mea moni lava, e mafai ona tatou faia le iuga o itumalo na, e le sao mai le HRPP. O le mafuaaga lena o le matou tala lea na avatu, lafo atu pea i le tofa mamao ma le utauta mamao i le itumalo aemaise outou ia e a foi e manao e oo, ona o le tulaga lea, leaga o lea e faatali lava le matou foiala, la ua o le foiala le la. Sa faia tatou upu talu ai i le foiala lena. Ia a o la foi e fia alu le la, fia alu i, fia alu isi, uma ifo ua toafitu, toavalu sui e o. O le mea moni lava, e toilalo tatou i le fetuunaiga o fuainumera ma le faautautaga tatau. O le tatalo la i le aso lenei, lea ua ave uma lava, ae lafo atu pea i le tou toafa, tou toalima, tou toaono, toafitu, toavalu, o lena e i ai le tofa mamao. O le a le aoga e alu ai? O le a le aoga e o ai ma tau, o au lea ua alu ae omai fua faiaina outou. E i ai le mea na tupu i le matou palota, aemaise matou palota i le taimi faatoa ou sau ai i totonu. Sa Masalo po o le 3 Aupalama. E toatolu matou sui, maua e matutua ma le isi toeaina, ia ma le alii lea talavou. Ia, e feoloolo la le vaega na o e ave le talavou lea, aua e maua ai latou pia. Aua e inu pia foi le talavou lea. Ia ua omai nei la faatau latou pia, ma iu ai i i le fale faatali pasese i le eleele fou i aso na na o le fale faatali pasese. Ia iu ina ogaga loa. Ia lea la ua ogaga nei, ia sau loa mea ia i le lotu. Fai mai le tala a le alii lea e tapetenia le palota a le matai laitiiti lea. Ua faigata nei aso. Ua le iloa e le paopao ia le manuao. Ma o le taimi lenei, a feoai loa manuao, soso ese paopao. Ia ona fai atu loa lea o le toeaina, a o oe lena e te taitai i le paopao ma ia nai mea sui nai ia. Ae toga ane o le taimi e maua ai. O le tala lea, fai ma talitalie. O le tala lea ou te fai atua, o mea ia o lea e tutupu. E o lava isi ave le sui, e le o vaai, e le o vaai i le Malo o le itumalo, e le o saili malo, a o la e vaai po o le a sana mea maua i i. O le manatu faapito. O le ala la lena o lea e ua manatu ai, ia oo i ai se upu i i, ia faataua e tatou. Aisea? Leaga ua tele mea e fai e le vaega lenei, mai lava i toeaiina na amata le vaega lenei. Tele mea ua fai, manaia le taulaga, aulelei le taulaga. E fai mai isi, toe fai nei fale e ai. Tulou lava le taeao. Fai mai isi, e fai na auala galue e ai. A o mea ia o lea e naunau i ai le tatou faigamalo e atiae ai le atunuu. O lea e naunau ia aiga ia maua ni galuega. E le mamao atu nei lava. Lea ua faafesootai atu e 80 e moomia, a o le a le tala lea ua aumai? Ta mai le Observer, ua faamalosi e le Malo tagata e o i tagata, ave Ua faamalosia e le Malo. O le a le mea lea ua tupu? O le tele o tagata latou te le o malamalama i mea ia tatou te faia e mo le manuia auiluma o tatou ma tatou fanau. E le o malamalama. Leaga na soifua mai i le 40 tausaga talu ai, a o tua atu lea e tutupu ai mea ia. Lea sa ma o le mafuaaga tonu lena na ala ai ona sao mai le HRPP. O upu sa fai i le taimi lena, e tou te o e ave nei tagata mo le vaega na o tagata valea latou te le i faia se malo. Upu na sa faafeagai ma faafeagai ma au ma toeaiina ia o malo. Ae le i aveesea ai le finau. Aisea? Leaga ua saka matou uma matou fanau. O le mea la lea, ia faataua i o tatou loto, o se tagata e matua le vaai mamao, tatou faimea lafoai, ma tatou le faatauaina le mau tapuaaoina pea o le vaega lenei, leaga a omai nisi kalepe, kalepe, kalepe mea lelei tatou faia, o ai e afaina? Afaina a tatou fanau. O ai e tuuaia? Tuuaia tatou uma i le tatou faatamala. Lea ua outou faafogafoga, o le vaega a le aukalepe mea ia e tulai mai nei. Na o le folafola lava ma te atu kalepe lea mea, kalepe lea mea, kalepe lea mea. O le mea la lea, ua ou manatu ai, e tatau ona oo sau upu i itumalo ia ua tai 3, tai 4, tai 5, tai 6, tai 7, tai 8 ia sui e tulai mai, a pe a outou talatalanoa, outou talatalanoa lelei, o fea le mea e saili ai le Malo, fai lena mo tatou. O tatou foi, e le afaina pe a faapea o HRPP uma. Afai lava o HRPP uma le toavalu, ae manaia aua leaga o HRPP lava. Ae a sao mai loa ma se isi nofoa, ia ona tatou faalo loa lea ma faatofa mai i le nofoa tatou te le maua. O le tulaga i le tuanai ai o mea nei o faiga palota, masani ona toe fetauai, HRPP lava latou. Ae a pe a tatou faia se tonu lelei, e le o se tonu e tusia, po o se tonu e tatou te folafola i luma o le Tusi Paia. Leai, a o se tonu lelei lava. A malo loa ia sosisi, ia ona malie lea o state, tapuai ae faaalu se tama. Ae i ai le mea o le toe o fesuaai, aemaise lava le faiga lea ua ou vaai atu nei i ai, aumai se 100,000 ia te au ona ou le sua lea o oe, se ese le mataga o nei mea. A o le HRPP e faia mea ia. Ia, na o ni manatu e faataatia atu i tou tafatafa. O le aso nei foi o le aso tini, ona e i ai nisi o toe o tapalolo i Savaii, o ia ua uma ona taea le palolo. Ae ne i te i ua soua le faaiuga, ia ona faigata lea ona toe foi i Savaii. E i ai le taofi, e le tatau foi ona umi le tatou fonotaga. A o le faanaunautaiga i le aso, o le laulauina o le tatou lisi lenei, a faapea e fou se igoa, ia leaga e oo foi i le tatou failautusi e ono sasi foi lana peni, e mafai lava ona toe faasaosao mulimuli. O le lisi lea, o mea o le provisional list, ua na o se lisi foi lea a le tumau, leaga o lea na logo mai le tatou laulau. E toe omai foi isi i le Aso Gafua ma le Aso Lua, ona o la e i ai nai mataupu la e feagai ma aiga o isi, o oti o isi, o nai puipugia le maalofia, a o isi o la e tau faamaea le latou ia le latou faiga filifiliga. O le aso 20 e tamau ai loa le tatou lisi. O lona uiga o nisi e a foi e toe faaopoopo mai, ia ona toe tuu lea i ai i le lisi. Ia, ae le afaina ai tagata ia e a foi e toe nonofo i se tou soalaupulega e fai. Ma o le a ou lauina atu loa le lisi. Aana Alofi Nu.1, o tatou sui faatutu, Taueva Faafou Mupo, o le afioga ia Taueva o ia lea sa faauluulu i ai le tatou Fale Fuimu pei ona silafia. Talu lava ona tulai mai ia Taueva, e leai lava se fale o toe mu. Honourable Tuitama, Talalelei Tuitama, se i tu ae. E a takitaki. Ia, matou itumalo lea o Aana Alofi Nu.2. O Aiono Afaese, o le faauluuluga o se kamupani lauiloa i Samoa i le mea o le faiga o auala. Aiono Tile, o ia lea sa avea foi ma sui usufono i le isi nofoaiga. Ape Namoe Manatunatu Tuuau, le afioga ia Honourable Leaupepe Toleafoa, ia ma le afioga ia Tuloa Tavita Toomata, ia 45. Ia, tulai ae alii e patipati mai. Ia, tatou see mai ai lea ia Aana Alofi Nu.3. Tolofua Ivalelei Falemoe, o le foi lea sa Minisita muamua. Ia, tatou see mai ia Aana Alofa Nu.4. Afamasaga Rico Tupai o le Minisita i le taimi nei, Papalii Tanuai Laumaopo, ia Toleafoa Pili Afamasaga Asiata. Ua luga se i pakipaki atu le. Ia, tatou see mai Aiga i le Tai. Ifopo Pilisi, Leiataualesa Taupau Mulipola, sa avea foi la toalua lea sa avea foi ma faipule muamua i isi nofoaiga, Mulipola Leiataualaki o lo o nofoia nei le nofoa, Pouli Taialofa Naseri o le tamaitai. Ia, Tupuailuma. O Alataua i Sisifo, Alii Malimanu Alofa Tuuau, o le Taitaifono lea o le tatou Komiti Tupe. Ia, se i tulai mai. Alii Malimanu, tele tausaga o galue i Faalapotopotoga faava-o-Malo. O Aleipata Itupa i Lalo, o Fiugalu Eteuati Eteuati, ma Tafua, Tafua Maluelue Tafua. Tulai mai loa. E silafia Tafua sa avea ma sa avea ma se tasi o Komisi o Pulega Galuega a le tatou Malo. Ua manatu e fai ma tau foi nisi o latou galuega sa fai. Aleipata Itupa i Luga, Amituanai Fagaivalu o le sui o lo o tulai i le taimi lenei. Suluimalo Amataga Penaia, o lea sa faauluulu i ai le Matagaluega foi o le Siosiomaga, ia ma Taua Edmund Taufua, Aleipata Itupa i Luga, tulai mai. O tatou agai i Anoamaa i Sisifo, Toamata Sonu Maia Leota. Ia, malo. Tatou oo mai lea i Anoamaa numera muamua, o le Afioga ia Alaiasa Moemauo Sepulona, sa avea ma faipule mai Savaii i le isi foi nofoaiga, ia ma sa galue foi i totonu o le tatou Matagaluega Suetusi a le Malo, ia ma le Afioga ia Tialavea o lo o avea nei ma Minisita o Leoleo ma Falepuipui, ia faapea foi ma Minisita o le Customs. La see mai i le Anoamaa numera 2. Le iloa po ua sese atu a, sese atu lau valaau. Anoamaa numera 2, tau leaga tau pogisa le mea. O Honourable Lauofo Fonotoe Meredith, o Lauofo sa avea foi ma Minisita o le Kapeneta, Sui Palemia, ia ma e tele foi ana galuega sa faatino a o avea o ia ma Minisita o le Kapeneta. Ia, Anoamaa. Maea. O le alii loia foi, a i ai tatou mea umi fia fai, tatou loia. Ia, tatou see mai ia Faasaleleaga numera muamua, o le Afioga ia Sili Epa Tuioti o le Minisita o Tupe, ia avea foi ona avea ma Failautusi o le Tupe, ia faapea foi ma le Afioga ia Muagututia Dr. Faletoi, sa avea foi ma ACEO o le tatou Matagaluega o Faatoaga. Ia tulai mai oulua. Tatou see mai lea ia Faasaleleaga numera 2. Faasaleleaga numera 2, e toatolu. O Gatolai Faana o lo o tu i le foe, faipule i le taimi lenei, o le tamaitai Oloapu Kita, ia ma Talalafai Toma Amosa. Se i tutulai ane. Faasaleleaga Nu.3, o le Afioga i le sui usufono o lo o tu i le foe i le taimi lenei, le fetalaiga ia Namulau'ulu Samiliota, se i tutulai ane. Ia, tatou see mai ai lea ia Faasaleleaga Nu.4, e toalua ia sui o lo o tulai mai ai, o le tofa ia Foleni, o Tofa Foleni Lio, o lo o tulai i le tofi faipule i le taimi lenei, ma Unasa Tauheia le Vaai. Ia, tatou see mai lea ia Faasaleleaga Nu.5, Matafeo Leupela, Peseta Vaifou, ia ma Vui Seinafulava Lancelota Lameko. Ia, mai fou fou. E faatoa tou silasila ia Peseta lea sa fai la taugafelu ma o Laauli ma la le vave o le taupelu o le tama lea ua keva koe ma si tama o Laauli. Ia tatou see mai ia Falealili. Mua Isaia Lameko, Teo Uluvalu Mauga, Tupuola Tusamisi Tupuola. Ia, tulai mai. O Tupuola sa avea foi ma faipule i le isi nofoaiga. Tatou see mai le Falealili Nu.2, Fonoti Namulau'ulu, Fuimaono Teo Samuelu, Lupe Manu Pelenato Fonoti. Ia, tulai mai Fonoti. Fuimaono Teo, o ia lea lea sa taamilo atu ai Taitaifono i isi taimi, ae Sui Taitaifono i isi taimi. Tatou see atu ia Falealupo, Falealupo, o le Afioga ia Leota Aeau Tima Leavai o le Loia, faapea foi ma Solia Sefo Kalolo, o lo o galue i le mafi. Ia, Faleata Nu.1, o lo o tulai mai ai Salosa John Ating o le tatou fomai faapitoa mea tau misela, ia faapea foi ma le Pou Petelo sa i ai i totonu o le faipule i totonu o le isi foi nofoaiga. Tulai mai oulua. Ia, lou see mai ai lea Faleata Nu.2, Ulugia Elon Bitham ma Ulugia Matafeo. Ulugia Elon Bitham. O ia lea sa faauluulu i ai le tatou Matagaluega i le Custom i le isi foi taimi. O ia o le Port Authority. A o Ulugia lea Matau Matafeo, lea sa tau i le taua, o le alu atu o le toe foi mai, foi mai ua lavea i pulufaga a le Alapi. Tatou see mai ia Lealailepule Rimoni Aiafi, Faleata Nu.4, Ale Vena Ale ma Ulu Bismarck Kulosou Crossley. Ia, tulai mai. Ia, Ulu sa, lea sa faauluulu i ai ia le vaega foi lea o Punaoa. A o le tama lea o Ale, lea e faauluulu i ai le Komiti o foi o Faatoaga e faaaoga mo mea o ni vailaau. Tatou see mai lea ia Falelatai ma Samatau. O Taefu Lemi lea o lo o tulai foi i le taimi lenei, ma Lupematasila Galumalemana, o le sui usufono lea sa pule i le EPC. Taefu Lemi, o ia lea e tauavea pea le tofi o le Minisita Lagolago o le ma Matagaluega o le Siosiomaga. Ia, tulai mai oulua. Tatou see atu lea i le Gagaemauga 1, Faasootauloa Malosi. Ia, Faasootauloa Pati Taulapapa. Ia, ma Leatu Laufou, Alofipo Manase, Gagaemauga 1. Ia, tulai mai. O ia ma Temaga Tupuivao. Temaga Tupuivao. E Temaga. Ia. O mai tatou. Tatou see mai lea ia Gagaemauga 2. Na o le tasi tatou sui lea e sau ai, ia le afioga ia Nafutoa Talaimango Keti, ia o ia foi lea sa Komesina o Leoleo i le isi foi vaitau i tua atu o le Komesina o lo o i ai nei. Ia tulai mai ia Nafaitoa, Nafaitoa. O la e tapalolo. Tatou see mai i le Gagaifomauga 1, ia, o lea e tulai mai ai le afioga i le Minisita o le Falemai ia Faimalotoa Kika Stowers, i aso galue o le auauna a le Malo sa avea o ia ma Pule Sili o le tatou faasalalauga o le 2AP. Ia, o lea foi e i ai ma fetalaiga ia Timu Iakopo, e toalua ai laua. Ia tutulai mai. Ia tatou see atu ia Gagaifomauga 2, o Manuta Uesile, o le afioga ia Auala Dr. Titi Lamese, ia faapea foi ma Sooalo Feomene. Tulai mai. Ia, Sooalo lea e tulai i le tofi faipule i le taimi lenei. Oo mai lea ia Gagaifomauga 3, o le afioga ia Pausau Losa Stout, o lo o tu foi i le taimi lenei. Ia, tatou mai loa ia Lefaga. O Lefaga, o le afioga ia Toleafoa Ken Vaafusuaga, o ia lea o lo o avea ma faipule i le taimi lenei, o se tagata foi faipisinisi. O le afioga ia Sua Faiaoga Tanielu, Lemalu Le Mamea Matthew Mualia o le pharmacist, o Lemalu Enoka Mosala o le surveyor, o Ia Sau Toeupu Kaisara, ia ma le afioga ia Professor Fui Leapai Asofou, Soo sa avea ma faauluuluga o le tatou Iunivesite o le NUS. Ia, tutulai mai le afioga. Ia, o le tatou see atu lea i le itumalo lea o Lepa, ia na o si tama lava la e sau ai. Ia patipati mai. Tatou omai lea ia Palauli, e toatolu. Agafili Patisela, Afoa Afiatu, Dr. Faleulu Mauli, ia, ma Toilolo Fisa Faaola. O le afioga ia Afoa Anutuana. O le pau lava lea o le fomai i Samoa nei ma le lalolagi, o lea e fealuai ma le fualaau o le Koviti. Ae oo mai nei, e leai lava se isi ua inu ai. Ia, Tatou see atu i le i le itumalo lea o Palauli 2, ia na o le afioga ia Faumuina Tiatia Liuga, patupatu mai. Tiatia Liuga sa avea foi ma Minisita i Nofoaiga e tolu. Ia, tasi lea faipule na sao mai o i Pakistan i le taua Malo Faatasi. Sa general ai. Tatou see mai i le Palauli numera 3. O latou ua filifilia o Aiolupotea Tony Leisiuao, Laulu Ianeta Tantung, Tafili Pesamino Niupulu Leo, Tuifaasisina Misa Lisati o le sui o lo o i ai nei i le Palemene. Ia, tulai mai. Tatou see atu lea ia Safata numera 1, o le afioga ia Leaana Ronnie Posini o lo o tulai i le tofi le itumalo i le taimi lenei, ia ma le afioga ia Tafafunai Aialii Anapo. Tutulai mai. Ia, tatou see atu lea ia Safata. Safata e fa sui. O le afioga ia Nonu Lose Nimata o lo o tu i le tofi i le taimi lenei, sa avea ia ma faauluuluga o le ACP mo ni tausaga se tele. Le afioga ia Teo Faitele, sa galue i le falemai, Administration Officer, Tupai Vaimagalo, Vaatausili Tofinuu, Feata Toleafoa, tofa i latou, ia, tulai mai. Ia, tatou see mai lea ia Sagaga Nu.1, tulai mai ai ia Loau Sola Keneti, o le tasi lea tagata na taalo i le taaloga foi lea a le lalolagi lea na taimi na muamua o ai tatou lakapi i totonu i Peretania tele. Ia tatou omai lea i Sagaga Nu.2, o Lio Muagutu Ioapo Ioapo, Seiuli Wellington Seiuli, Tuiatafu Tonu mai pea. Ia, tulai mai. Seiuli Wellington, o ia lea lea o lo o tu i tofi i le taimi lenei. Ona tatou oo mai ai lea i Sagaga Nu.3, o tulai mai ai le afioga ia Sala Fata, o ia lea o lo o saofai i totonu o le Kapeneta i le tofi Minisita, ia ma le afioga ia Tuala Oli o le Pule o se tasi o hotel taupaua i Samoa. Tatou see atu lea ia Sagaga 44, o lo o tulai mai ai le Pue o Sagaga Nu.3 lea e i ai le toalua lea na uma atu nei. A o Sagaga Nu.4 lea e i ai le Fue Perenise Lelevaga, o Mataafa Leatupue, ia ma Tuisa Tulusealii Tasi Patea. O Tasi Patea sa avea ma faipule i le Nofoaiga talu ai, o le loia, ia, tulai mai. O le Fue Perenise Lelevaga, o Mataafa Saeli Leatupue ma Tuisa, o te mai o totonu. Ia, ia. Atua mai lea ia Salega Nu.1, e na o le afioga ia Toomata Ati Tupea lea ua foi. Salega Nu.2, lea e tulai mai ai ia Tapuai Faalogo Tupai Pesamee, Ia faapea foi ma Maee Ualesi Falefa Silva. Ia, patipati mai. O Satupaitea, ia na o le afioga ia Lautafi o lo o tulai mai ai. Ia, o le tatou oo mai loa lea ia Siumu. O Siumu, e toaono outou, Afoa, Setulima Nonu, Faalogo Iosefa o lo o tulai i tofi i le taimi lenei, Mano Ioelu, Tuuu Aperamo Sialaoa, Tuuu Honourable Tuuu Anasii ma Tupuola Joseph Hunt. Ia, tulai mai. O Faalogo o lo o avea ma sui usufono i le taimi lenei, ia, o ia foi o se alii pule se tasi o kamupani o faiauala. O Tuuu Aperamo sa avea o ia ma pule o le tupe foi lea o le National Bank, o lea ua galue nei i isi foi faalapotopotoga a le tatou Malo, sa galue foi i le Matagaluega o le Tupe i tulaga tau pulega. O Tuuu Anasii, ia, ua outou silafia lea foi sa Minisita o le Kapeneta. Ia, sa avea foi ma faauluuluga o le vaega lea o le Faleoloa o le Malo i aso talavou. Ia ma Tupuola Siaosi Hunt, ia sa avea foi ma sui usufono tasi foi o nofoaga i aso, o nofoaiga i aso tuanai, ia e le fou foi lona tulai mai. Ia, ua tulai mai. Ia tatou see atu i Vaa o Fonoti. O Vaa o Fonoti, o Valaau Togia Malaeulu, o Mauu Tapuai Siaosi Puepue Mai, ia faapea foi Tauinamoe Tui Malatu. Ia. E mo kou o kou. Tatou oo mai loa lea i le Vaimauga o Fuatimau Leniu, Mapusua Gafoa, o Sulamanaia o lo o tu i le tofi i le taimi lenei, ia ma Susuga i Taua sa avea foi ma Minisita i nofoaiga e lua ea nofoaiga sa Minisita ai, a sa avea foi ma Faauluuluga o le Matagaluega o Faatoaga. Ia, tutulai mai outou. Ia, tatou oo mai loa la i Vaimauga. O Lenatai o lo o tulai i le tofi i le taimi lenei, Patu Tiavasue, Saponu le sa avea ma Faamasino Sili, ia Tofaeono Iopati Fuatai, ia sa avea foi ma Komesina Faapitoa o Fefaatauaiga a le Malo o Samoa i Niu Sila, ia ma se tasi foi ua leva ona avea ma faiaoga i le tatou Iunivesite. Ia, tulai mai outou. Ia, Vaimauga Nu.3. Vaimauga Nu.3, o lo o tulai mai ai Tapunuu Papaliitele Nihang. E na o ia, o ia le Minisita o Galuega. Sa Minisita foi o Tupe i aso ua tuanai, ia ma o lea ua toe tulai e tauma i le faiga palota lenei i lalo o lona suafa fou lea i i Vaimauga. Tatou see atu lea i le Vaimauga Nu.4, o le Afioga ia Faaolesa Fatopau, o ia o le Minisita toe Faamasinoga, ia foi o le Loia, ia Maugalii Faamanu Tuitufuga Ropati Mualia, sa galue foi i se Matagaluega a le Malo, i le Aso Tuanai ma e o lo o fai pea lana tautua faa-Konesale. Ia, tutulai mai. Ia, ona oo mai loa lea i Vaisigano muamua, o lo o tulai ai Lopaoo, o lo o avea ma Minisita o Faatoaga i le taimi lenei, faapea foi Tuiasau Uelese Petaia. Tasi lenei tagata ua kaukau i le mea lea taatia kaukau i fafo o rock, le mea lea o le act o tau faga. Ia, se i tulai mai Tuiasau. Ia, tatou oo atu loa lea ia Tapu Satele Mautele, Vaisigano Nu.2, ia pe na o Tapu Satele foi lea e o lana paga la o le a la fetaui o le isi pulu o le isi foi Vaega Faaupufai. Lea la ua faafeagai nei ma le afioga i le sui usufono. Ia, tulai mai se i sila atu le tatou vaega. O le aofaiga o tamaitai leia ua tulai i le tatou Vaega Faaupufai e 11. O le aofai o sui usufono lea ua toe fetuunai ia, ua toe toese le isi vaega lea ua toe logo mai, faaletonu latou, e faaletonu ia latou le tulaga foi lele pei e le i ausia ia aiaiga e tatau ai ona tauva. Ma o lea la ua toe pau ifo ai le fuainumera mai le 120 ma ona tupu na i ai i le 120. Lea la ua 120 nei, ia, ae na o le 49 ia tofi tatou te tauva i ai. Ae matua tele tele nei mau sui. Ia ma o le tulaga moni lava, o le ata lea o le lagolago o le tatou faigamalo. E le o se mea leaga la, o se mea lelei. O lea ua alu atu se faamatalaga faalafo atu pea ia te outou, outou ia e toatele, ia pe toe mafai ona fai ai se tou fetuunaiga. Ia afai lava ua le mafai, ia ona tatou alo loa lea i le faiga palota. Ia ae lelei le nofo tapena pea i le vaai atu o le ata foi lele o le mo le mea o le malolo. Ae o le agaga fia sailimalo, ia lea na tomo atu ai upu o le taeao. Ae o le tulaga lava ia i talitonuga o le tatou vaega, e tofia i le lua Malo e ala i le Susuga Lilo ia i latou e faia faaiuga, latou e palotaina o tatou tofi. Ona ou oo mai lea i le isi vaega lea. O aso na, i aso ua tuanai, i le tau faamaopoopoga i le tau tatou vaega, sa taumafai lava le tatou vaega e totogi ia faaulu. Ae na tulai mai ai ma le isi mea maoae, e alu atu lava ma o toe aumai isi, ma o toe aveese latou ia latou igoa foi lele, ia po o le le faaulu foi. Ae ua o atu lava e le toe omai toe faafoi mai tupe a le HRPP. O le taimi la lenei, lea ua tatou alu ai i le mea faigofie, o le totogi lava e le tagata ia lana ia faaulu. Ae a malo loa, ia ona sau loa lea e tatou, ia faaoo loa ia lau $1,000. O le aso lea e alu ai le taamilosaga i Savaii e faatatau i le faauluina o sui. Ia, e i ai lava la ia aiaiga maoti a latou, o aiaiga lava na e masani i lalo o le Tulafono. Ae ave nei le tatou lisi lea, na o se lisi faataitai e fesoasoani foi ia latou. A o le tatou lisi autu fai, e faatoa fai i le aso 20. A le aso 20 e faamautu ai loa le tatou lisi fai. I le tulaga foi lele o nisi o sui ia na logo mai, se i toe tuu atu sina avanoa mo latou, ave ai loa lea o le tatou lisi fai. A o le faauluina o sui e faamuta mai le aso 23. A o lona uiga la o le a 3 aso ia e avanoa. Ia, e foi le tuualalo i si o tatou sui, se i toe siaki pea, leaga e te i lava ua le siaki atua lou igoa ae alu atu leaga ua i ai mea ua tutupu faapena i aso ua tuanai. E o atu i tai ae toe sue atu e leai e le i faamaonia lou igoa matai. Mea nai mea la na e tatau ona aua le faatamala ai. E i ai o tatou faasalalauga e alu atu. O lea o le a galue ai le le tatou vaega. E pei la outou silasila mai, o uma ia mea nei mo mea o nofoaiga i aso ua tuanai. E i ai foi la maata o tatou leaga e i ai isi tagata e o atu faatoa pepelo. O latou e o i le HRPP ae le o i ai i le HRPP. E out la le tatou lisi o ata, o ata foi lea e taulelei ai lava tagata. Leaga o aga na a mea nei o a foi o mea o palota. E tilotilo tilotilo lava le isi loomatua ia te oe e fai lau ama, te i lava ua oso ma le ita le palota loa ia oe. Ae a tilotilo tilotilo lava le isi loomatua e sili atu lou aulelei i lou toalua ma faapea ane, maumau e pe ana ma nofo e alu i ai lana palota. O le mea la lea, se ua ese mea ia ua palota ai tagata i le lalolagi. Palota i lou aulelei. Ia, ma isi lava mau mea faapena, e le a ou le talanoa tele i mea na, leaga o lea ua i ai ni mea e se isi te i ua agai i luga i le aso, a o mea na e le fiafia i ai le au palota. E i ai la tatou faamatalaga e fai. Ia, tatau ona aumai ma ia te taimi foi ia o talavou. E faaali pea foi le muliga ane lava ua e faailoa, faailoa ane lou tagata ma ou foliga na ua i ai, a ua uma ona palota ia te oe. Ia, o le tulaga lena, o lea e i ai le tatou ofisa lenei e fesootai mai pea i taimi uma.